Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 26 tarik Marc 2025. Aijjar hóboror surki. Arkan State Hindur kucíc ARSA re enzam dibor. RAF-or hátot gireftar Mogor dhaiyar hór. India Bangladecót toiyari mamala hól goríbor. UN-or dhaiyar kucíc Rohingyare modot goríbar cúkuriya. Mogor dhaiyar toiyari decíttare hátiyaror training dibor. Bormar military ziti nofaribor sobut. WHO-r perecanir ration homanor decíttar luksán. Myanmar Arkan State-or bútore nizor hók azadire faibolla buli lamba thaim foijjonto mehénnot gorí aiyér de zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army hóde dhai íbar uore Myanmar Arkan State Maungdaw cóoror Kamause hóde fara híyanor modde asé de Hindu dhaiyar zimmadar Nima hóde íbaye héndilla ARSA re Bangladecór hókumotor dhaiye gireftar goijjé de mamala loiyóre faida hásil uçáibolla buli héndilla Hindu dhaiye beca beci ARSA dhaiyar torfóttun héndilla Kamause hóde fara híyanor modde Hindu cótor uore foijjonto maijjé buli hoi noya ekkán enzam diyóre ARSA r uore tuli di bodnam de duniyar muúntu hóraf banaibólla buli Hindu dhaiye beca beci kucíc gorédde yían fura Rohingya koumolla ekkán perecanir de luksán forit fare de yíanor fúañti. E mastermind ibár modde héndilla Indiar kessú media de, Rakhine community de héndilla kessú Mogor dhai miliyóre ARSA re enzam diyóre héndilla ICC modde foóñsai dibolla buli Hindu dhaiye dorhás gorér. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór hókumotor Rapid Action Battalion-or 15 lomboror dhaiyar torfóttun héndilla Cox's Bazar sodor TTO gátor modde héndilla Bangladeci tin zonor hátor modde háit zur uore foijjonto zibá Mogor dhai Rakhine Army, Arkan Army lla buli uniform héndilla hókumotor fulic military hoór ókkol Mogor dhailla foóñsaibolla kucíc gorédde héndilla Bangladeci tin zonoré RAF-or torfóttun operation solaiyóre gireftar goijjé de fulic íbar zimmadar óiye de Assistant Superintendent Police, Assistant Director Law and Media Mister Farukor torfóttun dóijje buliyó RAF-e elan goijjé. Dóra háiye de hítarar nam dóijje de eçe tinnúa maiyafua, ek lombor de Cofika Aktar, 37 bosór, Minar Aktar, 33 bosór, ar héndilla híbar uggúa héndilla kessú 10 bosóijja, uggúa 14 bosóijja zerfua yó dóra háiye de yían zana giyé. Ar hoór ín dase uniform ín Mogor dhai Rakhine Armyr hañsé foóñsaibolla kucíc gorédde yían zana giyé. Ehónor thaimor modde Bangladecór bútore Mogor dhai yó beca beci active lorasola gorédde héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Indian hókumotor Prime Minister Modi de Bangladecór hókumotor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre duniyar decór bútore perecani soledde héndilla mamala ínoré hól gorí zaibolla buli BIMSTC-r boithókor modde mocora gorí zaibolla Indiar hókumot de Bangladecór hókumot loi toiyarit óiye buliyó Bangladecór hókumotor Foreign Secretary Ambassador Muhammad Jasimor torfóttun elan goijjé. Héndilla perecani soledde ínoré hól gorína duniyar decór bútore totaluk de ham horos de héndilla Awami Ligor furan Prime Minister Sheikh Hasina India modde zaiyóre sahara loiyé de héndilla decór bútore beca beci zulum ókkol goijjé de héndilla mamalar uore yó boithókot mocora gorí zaibo de yíanor fúañti. Foila bare cúrur modde Doctor Muhammad Yunus de Indian Prime Minister loiyóre foila bare cúrut hotá hoi zaibolla toiyarit loiyé, ar duniyar decór bútore perecani yó homi aibó buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Bangladec Cox's Bazar de Bhasan Char diyam modde asé de Rohingya refugee de héndilla Bangladecór elakar maincólla buli yó modot gorí zaibolla buli WFP, World Food Program edde, UNICEF edde, UN edde, héndilla British UK r hókumotor torfóttun muúmikká modot gorí zaibolla buli UN or dái edde, héndilla UNICEF or dái Bangladec Cox's Bazar Rohingya toitta kemor halotoré saibolla sófor goijjé dé híyanor fuañtina Rohingyalla racon homai aiyé dé óile Rohingya janor uore becá-becí luksan óit fare dé yíanor fuañtina gura fuain ókkol becá-becí duk faibo dé yíanor fuañtina. Héndilla UNICEF edde, UN edde, WFP edde, UK r torfóttun hámica Rohingyalla modot gorí zaibolla dé. UN Geneva modé US dollar 1 billion or hañsé foijjonto Rohingyalla modot gorí zaibolla fáisala loiyé dé híyanor modé British hókumotor torfóttun UN or dé, UNHCR re becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Rohingyalla buli muúmikká racon no homai modot gorí lagatar modé zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Myanmar Arakan State or bútore military council loi hámla gorína cóor ókkolore kobza goijjé dé zibá Mogor dái Rakhine Army, Arakan Army hoó dé ítarar torfóttun noiya uggúa kanun fas goijjé zibár modé 14 wán foijjonto cóoror modé asé dé decóttor manúic ókkolore 18 bosóror uore óiye dé héndilla maiyafuain morotfuainottún 2 bosór hañsé foijjonto héndilla Mogor dái modé hátiyaror military training di za foribó buli yó Mogor dáiye elan goijjé. 14 wán foijjonto cóor kobza goijjé dé zaga hínor nam dóijje dé Butidong, Rathidong, Tandwe, Rang, héndilla Rathidong, Paunaceng, Chapta, Membiam, Rau, Mebun, Pakta, Mangdo, Eng, Tongo, Gua, Chang State, Palawa hoó dé cóor yían dé. Héndilla ehónor thaimor modé tinnán cóor baki asé, Chapru, Saitwe, Meong, ínoré yó becá-becí larar hámla gorí aiyé dé híyanor fuañtina. Héndilla Arkanoré sóli zaibolla buli noromor hálotor modé manúic ín baade dóro mozbut asé dé 18 bosór uore óiye dé ítarattún 2 bosór uore foijjonto larai military training diyéna za foribó dé híbar nam dóijje dé National Defense Emergency Provision zibá NDEP buli hoi nam diyé dé híyan zana giyé. Muúmikká Arkanor bútore noiya kanun banai decóitta ókkolore sóli rakíbolla buli yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Military Council edde Bormar bútore hátiyar dóijje dé dái edde NUG hoó dé PDF or dái loi larai soledde íbar modé muúmikká military hoó dé íba larai modé ziti no faribó dé híyan ziyán niki National War College or zimmadar Professor Doctor Abu Zattor hottún aziya elan goijjé. Muúmikká military ye hawai jahaz loi hámla gorí ailé yó muúmikká zeddúr gorá foré héddúr kamiyabit no foóñsibo. Akérottú military hoó dé íba Bormar bútottún hári zaibói goi, ar ziti faribó dé héndilla rasta yó nái. Ar híbaye fañssán corotor uore elan goijjé dé híyanor fuañtina. Bormar bútore soledde mafalaré ASEAN edde, international edde, beggín loi miliyéna cántir torof mafalaré hól gorí decóitta ókkolore dimokrasir torof boni aibólla dé, decór bútore perecani soledde ínoré homai zaibolla dé, military ye kucíc gorí ailé yó kamiyabir torof hásil gorí faribó dé héndilla sobut nái buli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. WHO, World Health Organization or Director Doctor Tedros or torfóttun ehónor thaimor modé fura duniyar bútore becá-becí dec ókkolor modé larai edde biyaram edde kudurotir musibotor zoriya mukabela gorá foredde héndilla decóitta manúic ókkolore insaniyotor modot homai aiyé dé óile becíc gura fuain ókkolor jan ókkol becá-becí hári zaigói fare buli yó WHO r torfóttun perecanir sáte international dái ókkolore dorhás goijjé dé híyanor fuañtina. Muúmikká racon homai aiyé dé óile bicíc manúic ókkolor burá dé gurar manúic ókkolor jan ókkol luksan óibo dé híyanor fuañtina. Muúmikká dhoóñr ekkán perecanir mukabela loiyéna UN or dáittor hottún perecani gorá foribó dé héndilla ekkán rasta dehá zadde híyanor fuañtina. Héndilla duniyar manúic ókkolor mafalaré hól gorí zaibolla dé decór bútore racon edde insaniyotor modot foóñsaibálla yó aros goijjé. Muúmikká endilla kisúmar homai aiyé dé óile becíc gura fuaindor jan hári zaibói buli yó hoiyé. Yián óiye dé WHO report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.